Hello, i dam tek hia? Dam mahmah te. Ina, i mut a suak pianpian ta hia? Suak nai lo. Suak dekdek ta thei mate. Ina, tuna nai 9 le minute 20. In, sauveipi gen lo ding. Ka gen nop teng khempeuh ka khot khit ciangin ah hong khawl pah ding hing. In, tua manin ah thu na ngaihsiam un, ngaihsiam ni. Ina, pastor hon thu gen ciang Topan Pasian a telsiam ding thupha hong pia hen cin. A nawl khat pan a bang ci. Tawm a kam nam pian khat in, nang zong a gensiam ding Topan thupha hong pia hen na ci ziau dan ahi ve. Tua ahih manin ah thu note in ah hoihtakin nong ngaih theih nading un le na lunglut theih nading un pen kei tungah muti. Tua sangin ah thupi zaw penpen bang hiam cih leh Kha Siangtho in na hong sem leh eite in lawptak le teitakin ah ngai bek tham loin i nuntakna zat theihna dingin ah, Topa in hong ompih ding ci-in ah lamen hang. In, meltheihte ci mawk ni mate, meltheih cih sangin ah, meltheih ahih hangin ah a nai lua zong hi khol lo. Ka zak ngei khat pen ei lamah nupi khat om ci. In a ngap pha lo zel. Ngap lo ci le la a nat luanna om lo. Na lo ci le la ngap kisa lo. Hi mawk ahih ciangin siavuante kiang kilak zel, kilak le la check kei, natna mu lo. A hang lamah dam kisa lo. Hi mawk ahi ve. A thadah hiam zong thei lo maw. Dam kisa lo. Kawlpi khawng kilak zel, a sawtna ciang Yangon lam zong va kilak ci. A veka check up teng hih kei. Siavuante natna om kei va ciah kik in ci. A hang man ka cina hi ve aw, hi ti kei mawk. A na ut ngiat e. A na ut ngiat. Siavuante natna om kei ci le man bang ci. Hi kei, kei dam keng. Hi ngiat ahi ve. Ei sungah tua dan khawng i om kha hia? Tuni-in ah i thulu dingin ah na dam nuam hiam? Halleluiah. Na dam nuam hiam? In tomno khat, Johan a lian 5, a neu 1-na panin ah 14 ciang, 15 ciang bulphuh in ah kikupna nei ni. Kha Siangtho sapna nei masa ni. A vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangmah in kote hong it mahmah na min ka lung uh dam hi. Tuni-in zong nong itna hang mahin na Kha Siangtho hong makaih a, kote in hih bangin nangma kammalte ka kikupna uah telsiamna, nuntakpihnate zong hong pia lai ding na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Denin ah Pastor Daniel in zong hoihtakin hong introduce, amah i kammal hoih nono, a khum nono. Tua khit ciang i nuih theih nading zong pawlkhat om, lungdam mahmah ing. In tawmkhat ken hong zom beh leng. Mate thugen ma deuh in ah Spicer kah lai pen ka lawm teng pen nupi teng hi kai. Zen ahi ve. Amah elementary education kila hi in maw, pi ngia hi in ah pasal pen a la tam het lo. Kei khawng tua khit ciangin ah, ya, U Khampu i thei tam mate. Khampu thei lo khawm mai lo thei maw. ZAC lamte bel thei zaw kha in cin. Amah pen Bapi mah pan ahi na, Saipi mual pan maw. In amah bel ko sang u zaw tham ei. Ahi hang amah zong numeite tawh kiho siam hi inteh, numeite in mai ngap ngiat in ah, kote gel pawl pen bel nupi teng amau ta nei kawmsa sang kai ci assignment khawng khat vei zo lo e. A zawh loh ciang en bawlpih zel leng bang hiam cih leh, a hiam phat a pen mehlim kine kha hi ngiat lel. Bora kiom hi mawk a cia mehlim kiduh maw. Tua cia nupi teng tawh kikholh khak pen bel kitai mahmah. Meh ai maw ka gen. Meh kitai mahmah hi. Tua zong na kuat khat ci ni maw sang kah lai. Na hia U Seni te khawng ahi zongin ah, tulaitak, Spicer a om ahi Pastor Tluang, Tluanga i a zi Pi Rinte te maw. Tampi om lai e. Amau pen a nupi khit cia sang kah kik uh ahih cianga. In bangbang hi ta leh Topa hoihna hangin ah hih lai-ah zong meltheih tampi tak, a min kong theih tawh, kong theih ngei tawh, kong theih ding laite tawh zong hoihtakin ah kimu themna lungdam hang. Tuni-in ah Johan a lian 5 en suk lehang. Lai Siangtho sim ni, ken ka phone pan hong en mai ni, hong telsiam un. Bang hiam cih leh ka deih version pen ka phone bek a om in ah ka laibu tawh kibang lo deuh ahih manin. In ah ZSV, Zokam Standard Version mate, i tawi khak a leh tua simkhawm dingin ah hong zawn nuam ing. Johan a lian 5 a neu 1. Tua khit ciangin Judah mite pawi khat hong tung a, Jerusalem khuapi ah Jesu a hawhto hi. I Topa Jesu pen pawi simsim mi khat hi. Aina, Jew mite pasal limlim ahih leh khangcing khat leh pen a tawm pen a kum khat in ah thum vei pawi sim in ah Jerusalem a pai lo phamawh ahi ve. Pawi lianpi thum. In ah eite zong i kamsan un bang ci, pianthakna ding Kha Siangtho kibuakna ding pen bang ci leh, i khemte i pawite Kha Siangtho kibuak ding hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah camp-te pen hanciam a i lut tangtang ding nakpi takin thupi hi. Maw, hih lai Topa Jesu zong pawi ah, Jerusalem ah pawi sim dingin ah va paito hi ci. A neu nihna, tu-in Jerusalem khuapi ah tukongpi kiangah Hebrew pau in Bethesda a kici bual khat om a, tua bual kimkotah buk nga a om hi ci. Jerusalem khuapi gei-ah tukongpi om in, tua gei-ah bang om ci a leh bual khat om. Tua bual kimkotah buk nga, in Laisiangtho dangte bel talap ci mate. A gol mahmah buk nga om hi ci. In tua bukte pen khualzin mite khawlna ding hi lo. I dang, i khawlpakna ding ahih kei leh zin buk a ding, a giahna ding a buk kilam zong hi lo, bang ding ci a leh. A neu thum en dih ni ei, tua bukte sungah mittaw, khebai, khutzaw, khezaw a kipan cina tampi tui kilok ding ngakin a lum uh hi ci. Buk nga om, buk khat a mi bangzah ta ta tam thei lo. Tua nga a dim phingpheng a, khebai, khutzaw, khezaw, mittaw, natna namkim a nei zatopi suak ve mate. Siavuan a om lo zatopi ahi ve tua pen. Amau ngak pen bang ahih leh dam nuam mahmah uh. A hang a damna ding un ah lametna khat bek nei uh a, tua in ahih leh hih bual hong kilok ciangin amau upna vantungmi hong tuaksukin tui hong lok, hong lok takteh bang ci, tui sungah a kidiah masa penpen in ah damna ngah hi ci um ahih manin, tua tui gei-ah amaute a lum tawh, a tu tawh, a ding tawh zong om mai ve. A tui gei lian a bang a lumlum bang om ve, kilok lian a pheksa kiheisuk ding mate, pai thei lo ahih ciang. Hih lai-ah amaute in bang lunggulh uh, damna lunggulh uh hi. Damna a lunggulh mahmahte in amau i ngah theihna ding lampi tuamtuam zong uh hi. Ei lam bang a khamtung lam bang nidang laite leh damna lunggulh lua mahmah zote in a pai kawikawi in a dam loh takte bang ci, khatvei peuhpeuh kimut cih khawng kizang thei ei ve. I thei ngei in ah kimut cih dan khawng. Khangno lamten tam tel nawn lo mai ding mate. Tua khit ciangin ah, hia khuata lam khawng siampu cihte khawng zong om in ah, tuate kiang khawng va pai in, akkang khawng va tawi in cih bang ahi zong, Khristian pipi tampi takten bang ci, taksa damna ding lunggulh mahmah ahih manin a nam tuamtuam tawh ngahna ding lampi kizong thei hi. Hih lai mi tampi takte in zong a damna ding uh hih tui kilok a, tua tui kilok sungah a kidiah tak uh teh damna ngah cih um uh, lamen uh, muang ngeungau ahih manin ah tua bual gei-ah amaute tampi tak om uh hi. Ahi zongin tua lai-ah a neu ngana bang ci, tua munah kum 38 sung a kum zawn mi khat a om hi. Kum 38 sang a nau zaw kua teng om? Khut hong lam sin vua le, 38 sang a nau zaw teng. A sang deuh in hong lam vo guai. Kimpu nang 38 sang zaw maw lo? Um kei veng aw. 90% dektak phial bang 38 sang nau zaw hang ei. Note kum sang ama cinat kum tam zaw. Hi limlim phot ahi ve. A bang kum pan amah cina thei lo. Maw, ahi zongin hih taka om tampi takte kum sang ama cinat kum tam zaw. Bang hun panin hih bual gei-ah om bel thei lo. Ahi zongin a nat kum limbim pen 38 pha. Tua khit amah pen lunggulh mahmah ahih manin hih tui gei-ah lupsa a om in ah tui kilok ding pen ngakngak hi ci. Hih cinapa i dinmun en lehang bangzah takin damna a lunggulh tam? A cinat tung panin om hi phial kei henla, kum 10 ban a khit ciang a om hi phial le zong, kum 28 sung bang hih tui gei-ah ngak ngeungau hi zen ahi ve. En i deih khat bang ci, ni khat ni nih ngak, ahih kei zong lawmte hong pai ding kicheng bang hi pian zen ding e, vak nading mah le minute 5 khong ngak, ngak ding sau vei sa lua ta, hong tun ciang bang ci, a pau mah vo hapsuk mang kei. Amau zong kibisian man lo hapsuk mang kei mai e, heh ngap kei ta. Ahi na le a tuamtuam an nangawn zong ngak zo lo. Na khat peuh tu hun ciang na bang ci, ngak limlim kizo lo ahi ve. Ahi na le, ahi zongin ah Pastor Ngul Khaw pa in kammal ka deih mahmah khat ama zat pen bang hiam cih leh, ngak zawhna in ngah zawhna hi a ci ahi ve. Ngak lahna in ngah lahna hi ci. Mate, a ngak zoten ngah zo, a ngak zo loten bang ci, ngah lah pah uh hi ci, ngah zo lo thei uh hi. Tua manin lai-ah ei khangthakte bel tulai hun ciang a vek khempeuh a fast food ci dan, fast bekbek kideih ve. Internet zong bang ci, 5G ahih kei leh nuamsa lo hi ta hi ve. A hat theithei, MB per second a tam theithei deih. An hi leh zong bang, i vaikhak lian leh phek sang tun din ne pah ding ut hi lai. Mate, Lawngmai khawng zong tun dong pah ding, phi ngah pah ding aw, kiu thi lai dan ahi ve. Ahi na. Manlang nuam na khempeuh, manlang nuam lua. Kiten ma bangbang ci. Ta bang nei phial nuam a. Nak manlang nuam lua cih dan. Tua bel i sam i maw. Lawmpan bang lim dawn vat peuhmah e. Ina, hih Cina pa in kum 38 sung zawngkhal in om a, damna ding lunggulh in hih bual gei-ah ngak ngiungeu in om hi ci. Tua laitak tua bual gei-ah i Topa Jesu hong pai cici ciate. Jesu hong paina munmunah, a diakinah misite lakah Jesu hong pai ciang tua lai-ah sihvuina om ngei lo hi. Halleluiah. Mate, misi lakah Jesu om nak le bang ci, dam hi mawk, thokik hi mawk in, sihvuina ding aman cikmah hunah taya haw chet pian ngei lo Jesu in. Halleluiah. Tua mah pen amah zong hih lai-ah hong pai in natna a nei tampi tak om napi in ka lunglut mahmah pen bang hiam cih leh, Jesu in hih cina kum 38 sung cina a, a lum a, a ngak mipa mu hi ci sese ve. Tua pa lupsa a om Jesu in mu a ci. A dangte a muh lam hong gen lo. Hih pa bek a muh lam hong gen sese. Khebai, khutzaw, khezaw, mittaw, bengngong, natna tuamtuam tawh, talap ngai kei le buk nga dimah a om phingpheng cinate lakah Jesu in bang hang hih pa mu tektek se ahi tam? Bang hang ahi dia? Ngaihsut huai mate. A mu bek hi lo inah hih pa aman bang ci, va pai inah va hopih hi. Midangte hopih lo, Jesu va pai inah va hopih hi. Bangci hopih hiam cih leh, lawm aw, na dam nuam hiam cinah dong hi. Jesu in hih pa kum 38 bang zawngkhal a, hih lai-ah kum tampi tak khel bawk liangin a lumlum ci ni mate. A luplupna zong na zuzen ding. I dam ciang lup a nop hang, i cinat ciang lup kizo lo citciat hi ei. I dam laitak bel na sem khol lo, lumlum pingpeng leng nop zuzen. Phone khawng in lum kia hi leng poi lo napi in, i cinat tak ciang sun lang bang i lup pen bang ci, sauvei kisuak kigim kia, i nung khawng golh mai thei. Hih pa pen kum tampi tak kum zawna lum hi mawk ahih teh, bangzah takin a pum teng, a ci teng khawng na gawp tam? Hin pai inah, na dam nuam hiam cin dong sese ahi ve. Jesu Pasian hi napi in, na khempeuh a thei napi in, hih pa dam nop mahmah lamah a ngak gehgu lam thei napi in, bang hangin na dam nuam hiam cih dotna dong ahi tam? Ngaihsut huai mate. Khat veivei ciang mi tampi tak maw, dam nuam taktak lo hi. A natna khawng uh pen bang ci, paulapa zang dik pen nopsa mahmah lel. Na piansa le bang ci, kei pen a tua ci hin maw cihna, paulapa zangin suakta mawk kei e. Kuaman na sawl thei lo hi ci zen ahi ve. Mate, kei bang pen na a la ding khawng hi, kei ka tun tong pen ban keng ei ci ziau leng pen. Kuaman a sanga nate lak ding kisawl nawn lo ta pen kei lot kisa lua hi mai, nuamsa lua e. Tua ciang tha khawng hat khol lo ciang na khawng van khawng kituah ciang maw, guai kei bel neu pian in a ka tha hat pah kei no hi ziau vo ci leng. A pen, a tua pen ken zang siam mahmah bilbel ci dan. Tua dan mah hi lai-ah, khat veivei ciang maw, i nuntakna sungah, mawhna sungah kidiahna nangawn zong bang ci, kei pen a tua ci hing cih khat tawh ei tua tengah comfort kik bilbel in. Mate, tua teng pana suahtak ding pen kilunggulh taktak lo thei hi e. Tua manin hih Topa Jesu in hih mipa pen tua hanga dong zong hi kha ding hi. Gentehna in en leuleu leng, hih mipa pen kum 38 sung bang cina a, a lumcip hi mawk ahih manin, tua hun laitakin Topa Jesu in damsak henla hileh, hih pa pen khut dong ngen nawn lo dinga, amah le amah a kivak nading nang sem kik san kei dinga, a sep theih ngei loh nate bang a pat pan hong sin kei ding inah, meh-at bang hong sin tawm kei inah khut bang kiat kha mai ding e. Bang hiam cih leh kum 38 sung zawngkhal dite bangmah sem ngei lo khat pen, tu naupang banga lampai bang kisin phial ding zong nasep teng kisin to dingin amah le amah nasem ding hileh a ut takpi ding hiam cih zong hi kha mai thei ding hi. Tuni-in i Topa'n a dang khatah damna hong piak ciangin tua damna tung paninah mawhpuak zong om pah hi. Halleluiah. Dam lehang tua i damna tungtawnin i kalsuan hong kul dinga, mite tungah kinga nawn loin ei mahmah in bangci Pasian hoihna ahi zonginah nasepnate i sep hong kul dinga, Pasian in ei tungah thupha hong piak takteh, damna hong piak takteh, tua damna tawh kizui-in i sep ding tampi tak zong hong lamen hi. Tua maninah tuni-in a damna pen Pasian in deihna nei a min damna hong pia hi. Halleluiah. Tua pen i telsiam ding nakpi takin thupi hi. Bang hangin na dam nuam hiam ci ahi tam? Mate. Psychologist te in ah, secondary advantage ci maw khat ci in ah. Tua pen in ahih leh mi cina khat khong pen, ahih kei leh a dam lo khat pen a dam sangin, dam kei leh mite i hehpihna ngah zaw in, mite attention khong ngah zaw in, tua pen amau nuamsa uh hi ci. Pawlkhat maw, tua ci thei. Gentehna bang, a genthei khong bang om hi leh, a zawnna pian khong om hi leh zong, tawmkhat na semin hanciam leng, gamdang gam thumna tungte bang hi leh, a food stamp ngah kei leng bang ci ding ci. Food stamp ngah pen bang amau hamphatna kisa in, tua pen a nuamsa mahmah lele. A taka food stamp nete pen bang ci, amau le amau kivak zo lote kumpi in a huh ahi ve. Tua tengah ei mi pawlkhat pen bang ci, lungkim mahmah lelin, Aussie lamah a tung pawlkhatte mah kumpi hoih lo mahmah i cia bang ci, thadah lawh hi zen ahi ve. Mate, thadah lawh, a kumpite huhna teng tawh bang ci uh hiam amau, nuam taka nek ding kikim le lai cia, tua val kan sawm nawn lo. Mihing pen khat veivei ciang tua dan om thei. Biakna sungah i kha lam ngiat ah zong e, tui kiphum khit ciangin ah, biakinn pai ciang tawh lungkim len tua val khanto sawm nawn lo. I Topan na khangto nuam hiam, kha lamah na cidam nuam hiam hong ci le zong, a dam nuam se lo a, biakinn pai a sumpi piak ciang tawh a lungkim hithiat a hi a kisa mahmah ding zong pawlkhat hong om thei i hi ve. Tua manin ah tuni-in i Topa in ah hih mipa kiangah na dam nuam hiam a cih ciangin ah dotna tampi tak tawh zong a kizom thei ding thu ahi hi. Hih mipa dawnna en dih ni, a neu 7na ah. A neu 7na ah, cinapa in, Sia aw, tui a kilawh laitakin bualah hong paipih ding mi ka neih loh banah, kei thu a ka pai ciangin ka mai-ah midang khat ta na tungkhin pahpah hi, ci-in a dawng hi. A dotna pen bang, na dam nuam hiam? A dotna pen bang, kei huh ding kuamah om lopi. Kei bang sangsia hen, kei mi khawn hi le bel a phi, man pia lo ziau ding ka hi ve. Mat pia lo ding hi zia. A dotna phi lo hi ven mate. Bang ci, na dam nuam hiam ci. Aman pen, kei hong paipih ding om lopi e sia. Hih lai-ah hih pa i attitude en lehang, khatna bang ci, ama dam lohna pen mi khong mawh mikmek tawh kibang ahi ve. Tu ciang ka dam lohna pen kei huh ding om lo ven. Hih a ten kei hong paipih lopi, kei bang hang dam ding a ci ahi ve. Ahi na, khat veivei e, kha lam khawngah i khantoh lohna, ahih kei leh i cidam lohna, i buaina khatpeuh pen, i siapa tua ci, kei hi ci hi zen ing khawng khat veivei i ci kha hiam? Ahih kei leh ka vengpa tua ci, mite nong tua ci, kei hi ciang hing khawng a ci ki-om thei hi. Ei tung mah ah ei gualzawhna ding le i kha lam nuntakna ding pen ei ma khe tawh dinga i hanciam a Topa tungah i ki-ap ding nakpi takin kisam hi. Tua manin i Zo paunak ah bang ci, mi bawlin kisia lo a, eima bawlin kisia hi kici. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua manin ah hih lai-ah hih pa in, kei bualah hong paipih ding mi om lo hi. A damnop mahmahna bel om ahi ve, ahih hang ama dawnna khat veivei ciang hileh ama damnop pan midangte a mawhsak tawh kibang. Hi sana. Ahih kei leh zong hih lai-ah e, hih pan pen Topa Jesu pen Jesu ahi lam theih tuak het lo hi. A nung ciang zong en suk lai ni maw. Tua ciangah kei hong paipih ding lo ciang nang khong ki-volunteer nuam na hia khong ci leh kilawm ahi ve. Ka dam ding lo leh ka giang om ve, kei hong huh ve, kei dam mai ning a ci zong hi mai thei. Bang hang, kei le kei ka pai ciang kei mai mi om den ahih manah kei dam thei lo hing. Tunin i Topa in ah na dam nuam hiam ci hong dot ciangin i dam lohna hangte aman a thei nuam hi lo hi. En reason khong mate, gentehna, tua hang, tua hang a kei hi ciang tung hing cihte i Topa in lunglut het lo a, ama lunglut in ahih leh, na dam nop takpi leh ka tanu ka tapa aw, kei hong um in, na dam ding hi. Kei hong muang in, tua hi leh kei hong mu in, kei tawh hong kithuah in, tua hi leh na kha lam nuntakna sangpi na tung ding a, kei tawh i tonkhawm ding hi cih i Topa deihna a na hi hi. A neu 8na, Jesu in ama kiangah, tho in, na lupna pua inla pai in, a ci hi. A neu 9na i et ciangin, tua ciangin tua pa dam pah a, a lupna pua in lam a pai hi. Hih lai-ah en lehang, Jesu in bang ci a leh, tho inla, na lupna pua inla pai in. Hong damsak ning zong ci tuan lo. Tua bek gen ziau. Tua bek a gen takteh bang dan upna ahi tam? Aman Jesu cih lah thei nai lo. Kua hiam cih lah thei nai lo. Zongza zongza kha mai thei. Mate, danin a tawmcik khat ka helh zau kha kei na, tawmcik leh pai kik leng. Jesu in bang hangin hih pa bek kiangah va pai-in va hopih se ahi tam cih ka ngaihsutsut takteh ka lungsim sungah zong bang suak hiam cih leh, a cina dangte khawng hi leh zong amau le amau khawngin Jesu a zak uh teh a zuan thei ding khawng a na hi kha tam cih ka hi ve. Hih pa in ahih leh bual sungah Jesu kiang a tunpih ding gen lo, bual sungah a paipih ding, tawmcik khat bual gei pan tui sungah a lawn phei phial ding mate, lawm nei lo ahih takteh amah le aman Jesu thu za phial leh zong a muh ciang hih pen Jesu hi cih a theih sese lo hang zong za kha mai ngei thei ve maw? Ahi zongin ah Jesu kiang a zuan thei ding dinmun ah om het lo ahi tam ci zong ngaihsun hing. Tua ahih manin ah tuni-in Jesu tawh i kimuh nop leh na zuat zawh het kei leh zong Jesu na kiang nai-ah hong pai nuam hi. Halleluiah. Jesu hong pai dingin na dam nop ngeingei nak leh Jesu na kiangah tuni-in om hi cih phawksak nuam hang. Jesu in tho inla, na lupna pua inla pai in. Tua cih teh hih pa pen pai pah lo. A pai ma a dam, a dam lam kithei ci e. Lai Siangtho in bang ci, thakhat in ah dam pah a ci ve. A dam khit teh a lupna pua in ah lam pai hi. Jesu kampau in vangliatna nei hi. Halleluiah. I Topa kam pan a pusuak in misite tho ding a cih ciang zong bang ci, Lazarus hong paikhia in, misite tho hi. Tabitha tho in ahi zongin. Hei, tua bek Peter hi mete guai. Hei, Dorcas lai. Tua hi ciang naupang no nu zong tho in. Cina, misite a thawhsakna, cinate a damsakna, ama kammal in ah vang nei in ah thahat ngiat hi cih pen Lai Siangtho sungah zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in Topa kammal i zak theihna dingin, tua a vanglian a thahat, eite damna hong pia ding tua Topa kammal i zak theihna dingin en bang i hih kul? Tuni-in Jesu i kiangah om nawn lo. I bil tawh i zak dingin hong hopih thei dingin ah i gei-ah om lo ahih takteh, ama kammal Lai Siangtho pen nisimin i sim ciangin tua vangliatna in eite bang ci, hong thahatsak ding hi. Halleluiah. Hih lai-ah tho inla pai in a cih takteh, thakhat thu-ah a pumpi sungah kum 38 bang a zawcip pen, a khete zong zawgawp mai ding, tua tengah a si le sate hong ci hi mai ve mate. Dan lai dan khat in ah feel zong hi mai ding hi. Tuate mah zong thakhat a bang ci, ding to pah, a lupna zial in puan pai pah lenlen dan ahi ve. Zong lungdam zong koh tuak kei le kilawm phial. Nuam lo, pai pah vingveng, tho pah, diang pah. I ngaihsut ciangin ah hih lai-ah i Topan eite hong damsak ciang, thupha hong piak ciang ahi zongin ah a diakdiakin kha lamah i picinna dingin ah i Topan vangliatna hong piak takteh, hong lawnkhak takteh, Topa tawh i kimuh tak ciang damna picing kingah hi. Halleluiah. Dam kang lo. Tawmcik pai kisin phot ning in ah, tawmkhat ka pai loh kum 38 bang hi mawk ahih teh, tuk kha leng cih zom lo in ah, diang pah in pai pah in ah thahat pah hi ci zen hi. Tua manin ah tuni-in i Topa tawh i kimuh nak leh i Topa in taksa hi ta leh kha lamah thahatna lianpi hong guan ding a na hi hi. Ahi zongin piahtana khat om sese hi. Tua ni pen bang ci a le? Sabbath ni hi ci. Sabbath mah kibuaipih ahi mete. Tangthawng pan tu dong mah kibuaipih toto. Tun zong en buaipih lai, seven nei vive mah buaipihpih lai. In ah Sabbath ni hi. In tua laitakah tua ciangin Jew mite in damna a ngahpa kiangah, Sabbath ni tuni-in na lupna na puak thukham tawh kituak lo hi, a ci uh hi. Hih Sabbath thu bel nunglam ciangin ah a cianzaw in gen beh ning. Hih lai-ah Sabbath ni-in tua sep ding kilawm lo hi. Amaute in mawhsak uh hi. Ahi zongin mipa in bang ci, kei hong damsak pa in na lupna pua inla pai in hong ci hi, ci-in a dawng hi. Ka Topa in tua ci hi. Tua ci ahih manin nang ka upa pa, ka siapa in tua ci zong bang ci, Pasian in tua ci ahih teh kei tua ci ning, cih pen nakpi takin manpha hi. Halleluiah. Siate thu mang lo ding a ci hi lo hi. Pawlpi upate thu mang lo ding a ci hi lo hi. Sia tampi takte om ding a, Lai Siangtho in bang ci, ni tawp ni ciangin ah mite zaknop a gen sia, a bil thak seuhseuhte uh a nopsak dingin ah a gen ding sia tampi tak hong om ding hi ci hi ve mate. Timote sung diakdiak ah en na ngai le uh cin, na sim le uh cin, tua lai-ah bang ci, a kicial tawm sia tampi tak om ding. Tua ahih manin ah tuni-in sia khempeuh zong a gente uh dik pah lo mai thei. Kei kong gen zong za le za dik lo mai thei. Tua ciang hong um pah kei vo maw. Kei doctor ka hi hang Lai Siangtho tawh a man hi lo ka hih ciangin, ken kei sin dan le kei bang ci dia, Ka lilaina tungah Kha Siangtho nang sep ka sak dan a kong hop sawn hi inah, no pen Paul in bang ci, Berea mite pen Thessalonica te ahi zong khuadangte sangin ah pakta zaw hi. Bang hang pakta zaw hi a le, Lai Siangtho tawh sim inah, hih mite thugen pen Lai Siangtho kituak hiam cih pen en cian uh hi ci. Tua manin ah hih lai-ah zong i Topan ci hi, Lai Siangtho in ci hi cih i theih setset i cih ngamna dingin bang kisam? Hong cipa aw i zak kul hi. Halleluiah. Hong genpa aw i theih kul a, Lai Siangtho i sim kei leh zong, ka Topan tua ci hi en ci thei nawn, ka siapan ci ve aw, hi ta hi ve. Ai na le, no bang hang tua ci na uh ci, ka siate in tua ci ei cianga ci hi pongin, i siate tungah ngawh mialmual zel pong thei e. Tua manin ah pawlpi mite in bang kisam? Nisim zingsang nitak simin ah Lai Siangtho simin Topa tawh i kihoho a, Topa aw i zak kei leh maw, a hun a tun ciang, dotna khawng om ciang, bang ci, i dawn ding om mel lo din. Kei lawmte cih bangbang a ci hi veng. Amau va dong ve, ai kei leh thu khat khawng kidong leh, no, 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 bang seven, Sabbath tang nai vua bang, ai kei leh voksa ne lo khawng ci leh, ka siapa hong va dong diu cih hi lo din, en hoih taka Topan tua ci hi cih theih ding pen nakpi taka manpha hi. Halleluiah. Tua manin ah i Topa aw i zak ciangin Topan tua ci hi. Tua i zak theihna dingin ah thu ngen a ki-ap a, Kha Siangtho samin ah Lai Siangtho i sim ding nakpi takin ah kisam mahmah hi. Tua muna om mi honpite lak panin ah Jesu kihemkhia khinta ahih manin damna a ngahpa in amah damsakpa a thei kei hi ci hi ve. Mate, denai cih dana hih pa in a damsakpa pen Jesu cih lam thei lo. A hangah amah pen a dam lam thei. Hong damsakpa in ah na lupna puan la pai in a cih pen thei. Thu mang. Khat veivei ciang maw, Pasian thu sungah khantohna ding ahih kei leh kha lam cidamna dingin ah thumanna kisam ngiat hi. Leuleu. Thumanna ka cih ciangin ah Pasian thumanna kisam hi. Tua manin ah Samuel masa i et ciangin a lian 15na bang ci a le, Samuel in ah Saul uh kumpipa kiangah Pasian in ah bang ci, biakpiakna pen thumanna zah in deih ahi hiam ci zen ahi ve. Tuthaute sangin thumanna deih zaw a, biakpiaknate sangin bang ci, thungaihnate Topan manpha namtuisa zaw hi ci. Halleluiah. Biakinn zong paipai mai. Youth hun ciang zong, Monday nitak ciang zong pai mai. Ahi zongin ah a tua lian bek pai in ah a Pasian thu dangte zui kei leng zong Pasian in namtuisa tuan het lo hi. Aina, Pasian in namtuisa tuan het lo hi. Tua manin ah i Topan bang ci, ama thu pen, hih pen Topa cih hi ci-a tangtaka i zuih ngamna le i thumanna pen Topan nakpi takin ah deih in manpha sa hi. Inah, aman bel a damsakpa thei lo. Tua khit ciangin ah ahi hang Jesu a dam, hih a damsakpan Jesu pen koi munah thei ahi a le? Biakinn ah va thei hi. Halleluiah. Hih mipa in a dam laitakin ah a damsakpa Jesu pen kua hiam cih thei lo. A den ciang khuadak le zong mu nawn lo. Ahi zongin ah koi a kimu kuk hiam cih leh, i Topa Jesu in hong damsak ciangin ah hih mipa koi a pai? Biakinn ah va pai. Lungdam ko hi kha ngel ding hi Topa tungah. Siampite kiangah va kilak zong hi kha mai ding hi. Aina, inah tua ahih manin hih lai-ah i muh ciangin ah kha lamah damna zong, taksa lamah damna i ngah ciangin zong biakinn ah pai-a Topa tawh i va keu a, Topa tung lungdam i koh ding pen nakpi takin manpha hi. Halleluiah. Tua ciangin Jesu tawh a thakin khatvei i kimu kik ding a, hong damsak taktak pa in Jesu hi mawk ve cih teltakin i mu thei ding hi. Halleluiah. Tua manin ah hih lai-ah, cina pa in ah biakinn ah a va pai takteh Jesu tawh kimu kik in, ahi zong Jesu in ama kiangah warning khat pia citciat sese hi ve. Bang gen ahi a? Bang gen ahi a le? Mawhna bawl nawn kei in. En in, tu-in damta na hih manin nang tungah a siathuai zaw khatpeuh a hong tun loh nadingin mawhna na bawl nawn kei in, a ci hi. Tua ahih manin ah ngaihsun leng, hih mipa natna pen a mawhna hang hi kha ding hi. Mate, a mawhna hang hi kha ding hi. Tua manin ah tuni in ah i dam khit ciangin, Topan eite hong teel a, Topa tawh i kimuh khit ciangin, vok bangin ah va bual kik dingin ah Topa damsakna pen ngen kikkik ding hi zenzen lo hi. I dam khit ciang, Topa tawh i kimuh khit ciangin, mu taktak lehang i Topa duh semsem mah bangin ah mawhna sungah kileh nawn het lo a, i Topa tawh a tonkhawm dingin ah Topan tuni in eite hong deih hi. Amen. Tua manin ah tuni in i Topa tawh a kimu khangnote hi-in, i Topa in na dam nuam hiam hong cih ciangin, tuamtuam tawh, Topa tua ci ka hih cianga kei Sabbath off ka lak nop hang maw sia, kei ka khasumte ngah lo ding hi veng cih zong om mai thei ding. Mete. Hi nasepna gam ahih manin ah tuate bel nidang ciangin ah, kha lam tawh, Kha Siangtho tawh tawm khat i kidim toh zawk ciangin ah kikum to lai ni. Tua kei leh kitelsiamna om kei kha leh ci pung mawk in. Tua dingin ah kiging nai lo ka hih manin ka cihnopna hi zaw mate. A cun bangbang ahi zongin ah hih lai-ah Topa in eite hong sawlna, hong sapna i ngah ciangin ah bangmah paulap om het loin, Topa aw, kei kia in dam thei lo ka hih manin nangman damna hong pia in. I Topa kiang zuanin, i Topa pomin, i Topa khephung a zuan dingin Topa in mimal kimciat thupha hong piasuk ta hen. Na zuat zawh nai het kei leh zong, thazawm mahmah in na om leh zong, Topa ken hong lunggulh hi veng, koi bang kong zuan thei tam, ka nusiat zawh loh tampi tak zong om, ka kikhel zawh loh zong tampi tak om. Tua munte kei kiang hong pai inla damna hong pia ngiat in. Mate. In, hong nusia khinsa ka Pa Mang ci ni maw, hiah Siamah Lun Bawi i pa. Ina aman tetti khan theih zel ka mangngilh het loh khen bang hiam cih leh, amah pen nidangin ah, ei pawl hong suah tung lai khawng zong za pen duh mahmah ing ci ngaungau hi ve. Zate pen a za duh mahmah, koici phiat zawh ding thei lo. Duh cih taka duh hi mai, om kei leh, a om, tep kei leh piang thei lo e. Ahi zong deih taka amah zong Topa tungah kia pen thu nget e. Ni khat bang ci dan hiam kei zong a vek khempeuh in ah amah i tetti khan bel tel nawn keng in, duh nawn loh kiuhkeuh ding lungsim a nei ni hong om zen ci hi ve. Tua kipan a duh mahmah phiat zo lo kim lai pen bang ci, duh nawn lo nusia cip zo. Nusia cip zo. Bang hang, Kha Siangtho in ama sungah ama i lunggulhna thei. Aman phiat nuam mahmah, ahi zong phiat sawm ta leh bang ci, a duhna khang semsem. Ama thu tawh phiat zo ngei lo. Ang tua hun ciang aman nakpi takin kiap takte bang ci, Pasian in zanam zong a deih nawn loh zah dong dinga duh nawn lohna lungsim pia zen hi. Halleluiah. Tua manin tuni-in i Topa a zuan mite maw, i Topa a lunggulh taktak i hih nak leh, i Topa in sep theih loh nei lo ahih manin, i Topa kiang zuanin, i zuat zawh kei leh zong i omna mun panin, Topa kei koici bang kalsuan ding ka hiam, ka khalam nuntakna thazawm mahmah ing ci-a ei le ei kitheihna panin ah i Topa tungah thumin tau lehang, i Topa in lungsim tamzana thungetna pen nial ngei lo hi, ci-in a gen hi. Late a lian 51 tawmcik en pak lehang, tua lai-ah hih Late 51 pen David kumpipa in Bathsheba tawh a mawh khit cianga a thumna thungetna la ahi ve. Aina, a nunglam a nen suk lecin, Topa aw, biakpiaknate deih hi lecin, ci ahi ve. Tuutalte, bawngtalte tawh biakpiakna kong pia ding hi. Ahi zongin nangmah in meihal biakpiaknate pen bang ci, na deih kei a, nangma deih biakpiakna in ahih leh lungsim tamzana, mate, lungsim tamzana nangmah lunggulhna thungetna pen nangma deih ahi hi, ci-in ah Late 51 a nuai lamah na ni kiat suk hi. Inn tun ciangin ah na sim unla, hih tawh tha la khawm in ah Topa tungah a kiap dingin ah hong zawn nuam hi ing. Tua manin ah tuni-in i zawh loh khat peuh om khak leh, i Topa adingin ah sepnop khat om napi-in sep zawh loh na neih khak leh, Paul in Roma a lian 8 sung 7, 8-te en ciangin ah, ka sungah ka sepnop taktak ka sem thei kei a, ci hi ve. Mate, ka sepnop loh pipi bang ci, ka sem kha pahpah hi. Tua tegel pen kitawng den kei, sem nuam mahmah, Topa hih hoih ve aw, nangma deihna hi ci a hang sem zo lo. Hih pen hoih kei ve aw ci napi-in bang ci, sem kha teitei. Tua pen kei a sem kei hi loin ka sungah om mawhna na sem hi ci. Tua laitakin ah kei pen, a la kei pen, lametna a nei het lo, a mangthang mi taktak hi ing ci-in ah kei le kei ka kingaihsun ka kiko hi ci. Ka kiko hi ci. Tua ciangin ah kei hong khia ding kua om ding hiam ci-in ah ka kiko laitakin, kei hong khia ding, hih sung panin kei hong tankhia ding, tha hong guan ding bang ci, Jesu Khrist om hi ci-in ah Roma a lian 8 sung i simsuk tak ciangin ah Paul in ah mawhna le ci le sa i hong thahatna hangin ah kha tawh a kidonate mate, nakpi takin ah hong teltegen, hong telgen sukna kimu thei hi. Tua ahih manin tuni-in eite in thungetna le i Topa kammal simna lo tawh gualzawhna ding lampi om lo hi. Thungetna le i Topa kammal simna, nisima sima ki-apna lo tawh i Topa aw zak theihna ding lampi om lo a, tuate lo tawh damna taktak kingah thei lo hi. Tua ahih manin tuni-in kha damna eite in i ngahna dingin Topa tawh kimu a, Topa tawh i tonkhop theihna dingin ama kammal simin, ama thu ngai-in, Topa aw, tunin kei ka dam nuam hi, nang kong mu nuam hi ci-in ah a ki-ap nuam i om a leh dingto in ah kei tawh ki-apna nei khawm ni. A vanglian kong biak Pa Pasian, hih lai-ah nangma tate in mawhna khialhna a bawl uh tampi om kha ding hi. Kei mahmah a kipan Topa aw, nangma nasepna sungah ahi zongin, nangma thuzuihna ahi zongin kote kiptakin pai nuam hi mah ta se le ung, puk kha zelin, na zelin, taksa cinatna a kipan khalam natna mahmah tawh mawhna sungah kote kidiahin a zawngkhalpi ka om uh hi. Pa Pasian, ka zawngkhal laitakun kote hong damsak ding na dang tuamtuamte mitsuan kha zelin, a damsak ding taktak Pa Jesu ka gei-ah om lam uh zong a thei lo hih mipa tawh ka kibang kha uh hi. Pa aw, nangmah in kote hong damsak ding pa ka gei uah om gige cih hong phawksak inla, na dangte a mitsuan nawn loin, na dang khempeuhte nusia in nangmah mitsuan a hong damsak ding pa kong pom theihna dingun tunin kote thahatna hong pia ngiat ta in. Pa aw, ka zawh loh uh ze-etnate tunin zawhna hong pia ngiat ta in. Ka nusiat zawh loh uh khialhna le mawhnate tunin nusia zo in nangma sungah a thak nuntakna tawh a kalsuan thei na tate hong suaksak ngiat ta in. Topa aw, nisimin nangma kammalte simna ah nuamsa ngiatin nangmah tawh kihona ah khum a sa ngaungau na tate ka hih theihna dingun na limna na khumnate tunin kote hong ciamsak ngiat ta in. Pa Pasian, ka ciap khit uh ciangin zong lim ahih manin hong duh semsem a, nangmah tawh a kilawm ta, nangmah kong pom theihna dong uh le maitang kimu a kong muh dong uh kote nangmah tawh a kalsuan thei dingin tha hong guan ngiat ta in. Pa Pasian, hih lai om na tate taksa pumpi natte, natna a neite om leh tuni-in nangma vangliatna khut hong lawnsak inla damna nong piaksak ding kong ngen uh hi. Pa aw, damna hong piaksak ngiat ta in. Ci le sa tawh ahi zongin, sum le pai haksatna neite zong Topa, nangma thahatna, nangmah in na khempeuh ukpa na hih leh kote kisap bangin ka kisap hunin hong sikpa na hihnate zong hong telsiamsak ngiat ta in. Pa aw, tu-in ah nangma thahatna, nangma vangliatna le Kha Siangtho tawh hih lai panin ah kote omna inn ciatciat zuanin ciah ding hi ung. Lampi lamkalte ah Topa, mat le hente tawh ahi zongin, launa linnate tawh ahi zongin, nat le sat sih theih buainate tawh hong kipelhsak inla, na vantung mite kote tawh a tonkhop ngiat manin, mite in hong muh ciangin zong a ithuai, a deihhuai, a zahtakhuai in hong mu in, nangma vangliatna a kilangsak na tate hong suaksak ta in. Tuzan tawntung zong nong kep a, zing ciang na bawlsa zingsang khuavak phate ka muh uh ciangin thazang tak, thalawp tak le cidam takin a dawn thei le nangmah tawh a holim khawm den na tate nong hihsak ding deih in, ka Topa khat bek min suangin hih thu teng khempeuh lungdam ko kawm le khatvei na khut kawm sungah deihna lunggulhna tawh kong ki-ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen.